Malgre ki le minis di Komers finn lans enn miz an gard a tou bann komers ki vann bann prodwi a pri exorbitan, ena grann sirfas ki finn double bann pri e boukou bann dimoun pe soufer de sa. Donk, efektivman, nou, o nivo di gouvernman, o nivo di minister di Komers, konsian ki ena sa problem la, e donk bann inspekter di minister di Komers finn redouble de vizilans e mo kapav, mo an mezir dir ke finn ena 180 komers ki finn vizite dan lazourne di 7, donk azordi, finn pran 300 kontravansion, piske efektivman finn trouve ki ena boukou komersan pe fer bann abi, swa parski zot pa'nn afis bann pri ki bizin, swa zot pe vann bann lartik dan bann pri boukou pli eleve. E le minister di Komers tenir a inform le piblik an zeneral ki ena enn hotline, so nimero se 185 pou bann konplint. Me malerezman, nou kapav inform le piblik ki finn ena selman 38 konplint ziska ler. Donk, seki fer ke, anfet, boukou dimoun konstat bann zafer, zot fer bann, remont bann informasion boukou lor rezo sosio e lor radio, me zot pa donn bann detay konsernan presi, bann detay presi konsernan bann komers ki pe fer bann abi pou ki bann inspekter di minister di Komers kapav pran bann sanksion ki bizin. Donk, sete a tit d'informasion.